Wokomik. Melodia sedźens mi ty, a ja zbarbniu so do twoich synków. Na spočatku jeszcze woniace słóczka, mienie a cisze a boleście. A synk a barba wiedziety naju knawale myslu, a dziwy szumia, zo nie wiemo hizo sto synk, sto barba, sto ty, a sto ja. Wostajn. Mies ja cię widzu, a ja cię słyszu. Reana chwila, mies jedzu a śpiewaniom, haru a milczeniom, dniom a nocu, haj a nie, słońcom a śniegom, wodu a wodku, pupkom a listczom, dudami a husliczkami, woniu a słodom, kolebku a kaszczom, mocu a zadwilowaniom, rimotom a tuczelu, szprywiu a wobiom, pielsiami a żarowanskim rubiszkom, lodowi rożu na woknie a fijałku, drużczym saczkom a pałczynu, za a przeciwo. A gdyż mnie wiac nie widzisz, a ja cię wiac nie słyszu, wiedza pak wona maj w orianej chwilce. Sme junkrotni, mamy dwojce wso, dwie ryczy, nic jazykaj, dual, wiele wuznaczy, a bezbożnych, a wiac a mienie z dwiema imienieniomaj. Sme junkrotni, mamy dzielną wulku wóżycu, horniu a delniu z wulkim pismikom, sredźnu z małym, w delnej szlejskiej dwojce z wulkim. Sme junkrotni, mamy sywu kulturnych regionów, ewangelsko-buddysku, katolsku, worejsku, slepiansku, delnoserbsku, a dys tej żadną kulturę nie mamy. Sme junkrotni, mamy nałożku tylko, że nie możemy wsie a wso a wszudzie sobu czynić ze wszemi. Sme junkrotni, żonowani z dobrej pierściu, najtwardszym granitom, ze świetłym kaolinom, linu a drobnym pieskom, czertowym wulom, koporom, albo wie z czym. Sme junkrotni, bohaci na sztomy z głębokimi a płonymi korzeniami, na mazanu a z czasami czystą wodę, na płodne a dale a pustšiše pola. Sme junkrotni, mamy všeho dość, zo nam drude dosaha, z wiecza pak nic.